Jangmi achiklo niphai nerkep arni Langpher constituency keparlo Recho Hidi Sar-et Terang arong along APHLC asong atum pen APHLC rat ameipi kapadopon. Lasonsi non nangkeleji Lok Sabha MP election along APHLC asong pen MP candidate John Ingti Kathar aphan MP election along ke-ongdung a-vote pen MP anghoi kapahai ponji aphansi APHLC asong atum pen arnivang ta dode sangse si mei meeting biponbomlo. Pini bangso APHLC rat ameipi along BJP, Congress, ASDC lapen kaprek kaprek amethang aparty aphan aning kachethe kavedet pen ajok amethang aparty pen che-osi puthot APHLC asong along kadokave don 103 ahemtun atum bangso rat ameipi along APHLC asong along ke-ongdung arat atum chepa-okdun rentilo. Lapen kevangji Lok Sabha MP election along Langpher ahavar angkang along pen ke-ongdung a-vote longponji pusi J.I. Kathar ahin pen pherangke athengno nangpachinipon. Lapen non kevangji Lok Sabha MP election along APHLC asong atum ahin pen lakh pho sose a-vote longponji pusi Kathar asangho pen ningjepon. Lapen BJP asorkar atum ke chimun isi ta hemprek apharman chesong haihe lapen Parliament along setame hemprek apharman ningjedun haihe pusi ningjepon. Lapen APHLC asong pen hemprek kehang lapen BJP asong pen hemprek kehang ke cheprekpikji pusi Angtong Ingti Kathar ahin pen ningjepon. Lasi non nangkeleji Jangmi achiklo niphai 26 arni Lok Sabha MP election kapadopon along rat atum manghuhera APHLC aparty MP anghoi J.I. Kathar aphan pahailonang lapen rat akesung pejokponlonang pusi klardak alamthe bangso rat ameipi along ningjepon. Bangso rat ameipi along alohi sarpo aman apeng pen APHLC asong pen MP candidate J.I. Kathar, APHLC kongchunbang Sarkiri Rongphar, Kursing Timung, Risika Milikpi, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Langpher APHLC ameiphu Kong Rongpi, kongchunbang Kamal Enghi lapen kadokave bang 500 sose arat atum chetongdunsi bangso rat ameipi mesen pen pachunponlong pemelo. Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Raja Hidi, Recho Hidi along APHLC atum a-meeting dolo, ladak BJP pen, ake-ong ke BJP pen lo lapen Congress lapen ASDC pen. Dak pini bang don 103 atum APHLC along nangjoindunlo pini. Lapen kadokave atum ta APHLC aphan pehaihe tik ke ilitum elongri lapen ekhei ta chepejok un-elo, lapusi APHLC aphan pehailap nang pusi kadokave ta aning isipet pensi non kachesonglo. Langpher angkang pen bang ko-an a-vote longponji, sir? Langpher ko-an ne kedo, nelitum 90% kelongji. Dak aron ri pen kedo atum, di, aron ri pen keche atum kedo atum, lathu ke netum, la aron ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen tharli lapo pusi netum chechaklo lathu ke. EM Amarsing Tisso, MP kadokave ta, MLA atum ta, alangliphan phere thuronglo Munna Chauhan aphan. Athema alanglitum aron pen le keklem kalidet ke di. Alanglitum aron pen le election ta kehai kali. Latum, la kedamtang atum an. Lapusi alanglitum phere thuronglo. Adet kacherai lapen akhei kacherai a kaphere atumlo lake. Lasi Munna Chauhan aphan ta arrest ta haihedet. Lake netum condemn lo lake. Nelitum hailote netum arrest ji lake. Karbi Anglong pen lapen West Karbi Anglong pen Dima Hasao longri kethom pen APHLC pen MP election ko-an a-vote pen sahai ponji? Netum lakh pho bak netum longji. Mo. Kali sir, la Welson Tisso lamvoi kipi abang he? Lake neli theklongle la, le Welson Tisso ke. Welson Tisso ke alamvoi kipi chinine alangli komatlo ne aphan ta rape det pu bo alangli. Jail ta dolo pu bo. Lasi, lason amonit aphan ke netum lamvoi kidunji ta ale ave bo. Tangte alangliphan ke Karbi Recho pen me ingsai ponpedet. Aso se Karbi Recho pen ingsai ponpedet. Karbi Recho abang jok ta ingsai thuthe alangphan ke. Seta labang ke chingki alam avelo labang neli matha. Pini lethot seta dak Langpher ahomosti arlo pini dak Recho Hidi along nelitum pini kachepahamphang anparta cheroktok amei ke itum padoponlo. Lasi ladak sitame don 103 arat pini ke laso asong along nangchepahamphang dunlo pusi pini theklonglo, neli ke dak mei kejut apor si nangli dun ronglo, along along do masi. Lasi nelitum kedamsi kapachetang un-elo ahokpet abang ke pini konat nat ma APHLC asong atum kedamtang arni epak ta longdunde pu adim anta non abang ke arong arong pen masi laso asong aphan, APHLC asong aphan, Sar J I Kathar aphan vote pipo pu abang ke lamchak ke nelitum long-etlo. Lasi non arong arong kedam pen lamchak kelong atenglo pulo tangte APHLC asong ke kehaiji aphansi ning theklongsi dolo. Lapen Dima Hasao alam ta ongdung atum nang-arju do, Dima Hasao along ta nelitum bor-ibomlo, lapen non ni ingkoi dolang. La ni ingkoi angbong sitame nelitum ahin pen dak bor-isitji, non anta angthek kemesenlo, lapen la-an sose angthek kapameji aphan abang ke nelitum ahin pen tame dak ke dampo lapen puthot ko nelitum dak ingkhuram thuji. Lapen nelitum dak kele un-e adim an sitame la non la ni krepho ingkoi angbongsi nelitum ingkhur dampo. Lasi jasemet ke Karbi Anglong East lapen West alongsi arat ke ke-onglo. Lasi dak pen jongsi itum non lamchak ateng pen Karbi arong lapen Inglong arat arong do-an pen eklai vet dak jongsi vote kipilo pulo tangte ladak ke ke-un-edetji alam asi ave. Lapen itum ke ning the-olo dak pini Karbi arat pen Inglong arat atum ke-ongdung ke lake APHLC alongsi lake pipo lake itum non pen lake ningje dak unlo lake. Lake laso asong aphan kopi apotsi kekroi ma pulo tangte dak hini alam do, ethe abang ke lake pini Karbi Anglong ke tribal area pu theklor sita tribal area aphuthak ke BJP ta ningje haihe, Congress ta ningje haihe, lapen kaprek kaprek asong do-an atum ta ningje haihe. Te Karbi Anglong alongsi election kethur, Karbi Anglong alamsi ningje haihe pute kepulo mati. Haklo. Oh. Ningje hai nangpo, lasi pini ke ning kethe thai avedetlo. Non lapen BJP pen Congress charibom ahut ha Parliament along Hemprek aphuthak piji ma pipi ma pu karju ahut, Biswajit Daimary karju ahut sitame dak Assam asorkar atum ke Hemprek kipiji kaphi alamlo, kachedondunji kaphi alamlo, Hemprek pime pu aron amatsi paprai nangji pu kente. Repeal nangji pusi ningje kente. Lasi BJP asong, Congress asong atumsi Hemprek vanlang pu ke lake ning kethe athai amatsi lake avelo lake. Jut-etlo lake. Lasi, laso ning kethe abang ke pini jutkoklo. Pini non BJP along ajahak a-Karbi atum dolang, Congress along ajahak a-Karbi atum dolang sita, hala ke ning phi nangne alangtum vote longji pu abang ke. Hala dak kopine son dak a-scheme longlang mene pusi chonghong chotlo lake. Ongdung atum ke. Mari kopine nangtherdet na pu ajoine chotlo. Sita vote abang ke lake hala dak BJP lapen Congress along do pusita lake vote abang ke APHLC aphansi piji itum ahin pen ining kethedun, ining kachethedun ke lahelo. Abinong et ke lason keklem abang ke BJP atumsi klem. Lake rat angthek langlo, nangtum ta pherangke atum ta along along mei along dunlo arjulo pulote lake klardak mati. Oh, dak APHLC asong along pini dak kachetong do-an aphan, komatne aphan gari hum itum tangka maha pen ipi do ma? Ave. Oh. Hala dak nelitum Tarabasa along mega rally kedo ahut ta jok aphan ta gari motor pilongle. Rat atum ke lake amethang methangsi pini dak nangchetodun. Non ke APHLC asong aphan abang ke rat atum aning kethe ong ajoine si pini dak amethang asang, amethang ahan, amethang akeng pensi dak meeting along nangdunji. Thangchir karang-it pen ta amethang atangka pensi dak atum chepangkrangsi dak vangji. Lahelo. Sita BJP a-meeting pulo tangte theklong hurlo kente. Nangdunde pulo tangte laso self help group pen nangkethanlo. Pini Orunodoi hemso pipe, pini laso Barpi ahemso pipe, lahai pensi kether. Lahelo, lapen rat aphan kether kehap ong ajoine si non abang ke rat ta kaphere ta kemili thulo. Hala le corona ke kechenglong ke phere-o mati. Kechenglong phere-o. Sita aphi abang ke ajir dingbom dingbomlo. Corona ta kaphere dorlo non abang ke. Rat ta phere dorlo. Si non ke pherere corona ta. Lasi non son athaklo, BJP atum un-an phere pherlo sitame non abang ke rat ta kaphere dorlo. Si pini ta pe-ongdung atum ke vanglo. Lasonsi vangbompo. APHLC asong karjap akemang amatsi lahelo. Pini Karbi Anglong arlo kona mana aso atum nangchan onglo. Kelang sedet ta kali, kejim ta kali he. Sita nangchan olo pulo tangte kechan jongjong kali mati. Dak alongle phelang thak nangpo. Oh, bang ta sining angsong tomon alongle kedoi kalidet. Longle alongsi doi. Lasi Karbi Anglong arlo chanbomlo pulo tangte longle adang kacherai thebompo. Anke nangchanbomlo pulo tangte hala avan ta batbompo. Anke avan akasu leke batdo pulo tangte voreng avarsai nanghangpo. Choklem chedam avarsai nanghangpo. Sai katiki alongle nanghangpo. Lasonsi lake batbompo. Lasonlo pulo tangte lake virdetpo. Pu lasi aso asong amahang kethek. Apotsi kopi ajoine si amahang kethek ma halaso akemang ke. Laso asong ke chepavirvelo. Lasi thihek pen thanlo pulo tangte Laso asong jakong along kevanglo pulotangte bang konat mana aso aphan ke dak ke aluhi si pinchongpo. Aluhi pulotangte dak ke longle phelang pipilo mati. Konat pensi kevang ma, dak vang tame, me piji, lang piji, han anta piji, seta longle phelang vang pithekthelo. Lapen daksi hem chikim lang, daksi doklungji lang pu abang ke lake chak thekthelo lake. Aluhi koson ma kevang, laso ateng dak vangnon, langroi langne, langjeng langponnon, anparke methang adim chedam sunut. Lahelo, kenglep alam abang ke, lake ingthanvekpo, lapen 10 seats open for all pu alam abang. 10 seats kalilo, one seat ta pinolo lake. Anghoi longri kep abang ke aphi alam lo, anghoi isi an ta pi kartanglo. Lasi APHLC asong atum ke lake amu chedong pratsi laso 10 seats open for all pu abang ke lake paprai vekpo lake. Akaprek chinilo lake chunvek nangpo. Lapen hala BJP Congress atum kehang ahemprek pen APHLC kehang ahemprek akacheprek ke lahelo. Halatum kehang ahemprek abang ke hemprek le longlok sita dak a Bihari Bongali do-an atum pen sitame dorapet nang pusi kamatha mati. Sita APHLC atum kehang ahemprek ke la kali. Hemprek long nangpo sita laso hemprek arlo abang ke tribal area atengsi dover nangpo. Dak ke inglong aso atum ansi dak ke dolong chot nangpo. Lapen a Chief Minister ta mo ke mane a Pawan Kumar pu abang dak ke kroikrelo lake. Lasi BJP kehang ahemprek lapen APHLC kehang ahemprek kacheprek ke lahelo.